Tere hommikust kõigile. Täname teid EAS Veebiseminaariga liitumise eest. Mina olen Tsubasa. Ma toodan EAS-is. Tänane Veebiseminaar räägib e-kaubandusest. Kuidas müüa rohkem enda Jaapani e-poe. Täna on meil eriline külaline. Rasmus Kütte. Rasmus on e-kaubandus spetsiaalist. Tere, Rasmus-san. Can you hear me? Yes, Tsubasa, I can hear you. Thank, okay. you, for the, thank you for the introduction. Mm-hmm. Tere hommikus ka kõigile Eesti inimestele siin. Palun laagige parast. Before, now I'm switching to English. Before giving microphone to the listeners, I am explaining about today's webinar's background. So today's agenda, basically today's main topic is only about the Rasmus's topic, how to sell e-commerce store in Japan. Before that, I will talk about how to sell in Japan in general. So during the last webinar, we talked about how to create e-commerce store in Japan. But I'll repeat it again. So basically, how to sell in Japan, that ideally, there's several ways. The first of all, if you invest a lot and if you take risk, it's good to open your office in Japan and then hire some specialist on the sales and marketing and then sell your product. Of course, this is the best way to sell your product in Japan, but at the same time, it takes a lot of time and then money and then risk. So generally, I think that the most Estonian company prefer to find the distributor in Japan. So described in this slide, finding distributor and then distributor will take care of the rest of the sales in Japan. How they sell in store, physical store or online. The problem is that it's difficult to find the partner, the distributor in Japan. For the Japanese distributor, they are not willing to take some product not known in Japan. So some of you have already went to Japan, some of you have already participated in the trade show, but you are facing the difficulty to find the distributors. Because you don't have proven track record in Japan yet. So last time we talked about opening e-store in Japan. And then we talked about this Rakuten and also I order the Rakuten's certified service provider. Was explaining about how that service works. So there's two ways. The one way is that you open the Rakuten or Amazon shop, and then you ship your product from Estonia. So in this way, it is a cross-border e-commerce, and then you're selling your product directly to the consumers. It means that you don't have to follow any regulations except some special product like alcohol or some high tax product. Yeah? The other way is that you open the e-store and using the service provider and then having stock in Japan. This means that you have an exporter, you have an importer in Japan. In this way, customer, the consumer can get your product faster.
But it's also difficult to find the importer. But the service provider, like iOrder, will help you to find. So if you have any question, you can ask iOrder that. And then if you missed that previous webinar, please contact me later. And then we talk about the challenges and opportunities. Even if you open shop in Rakuten or Amazon, opening the shop is not the goal. It's just the beginning. And then just opening the store in the online platform doesn't bring you the sales, because you have to do something to get your product sold on the e-commerce platform. And then there are a lot of challenges and also a lot of opportunities. So talk about these challenges and opportunities. Today, Rasmus-san will explain and share his experience. He has been in Japan, and he has been worked in Rakuten in mobile service division. And then also he has worked in the Kraft Heinz, selling their product on Amazon Japan. So I know that he's only Estonian who knows e-commerce in Japan. And then he's most professional. So don't miss out this opportunity. And then today he will talk about that his story in Estonian. And then if you have any question, please use that function, the Zoom function, this Q&A, and the end of the Rasmus-san's presentation, he will answer those questions. And the presentation, the slides will be shared. So you don't have to write down something, that just focus on listening to what he's saying. After the Rasmus-san presentation, I will share some useful links. So please stay tuned. Okay. So Rasmus-san, are you ready? Yes, I'm ready, Tsubasa-san. Okay, then who is yours? I'll give it. All right, let me share my screen. Just let me know if you can see the Tokyo view. Yeah, perfect. All right, so I will switch to Estonian now, right? Yep. Okay. Tere hommikus siis jälle inimestele, kes on tulnud siin webinaari kuulama. Et täna ma siis üritan siis sellise tunnikese jooksul seletada nii-öelda oma kogemust Jaapani turul töötades nagu erinevates firmades ja põhiliselt nagu siis e-kaubandusega seotud. Ja nagu Tsubasa ütles siis, et pange tegelikult selle kogu selle webinaari ajal, pange kirja sinna Zoomi chati need erinevad küsimused. Ma hea meelega vastan nendele küsimustele seal selle ehituse lõpuse. Et siin natuke challengeeriv oli võib-olla nagu kirja panna, et neid selliseid teemaid, mida ma tegelikult nagu kirjutan täna, või noh, räägin täna tunni nagu aja jooksule. Et kuna see taust on inimestel erinev ja edasi, et hea meelega nagu käiks nagu läbi nii palju nagu küsimusi, kui nagu võimalik nagu selle webinaari nagu lõpuse. Ja siis nagu Tsubasa rääkis, et slaidid saadetakse pärast teile laiali, et see on ka nagu mugav variant teile. Nii, aga hakkame siis minema ja otsas siin, et pildil mul on Tokyo vaade ja taga on siis Fuji mägi siis. Ja põhimõtteliselt ma praegu juba vaatangi, et okei, nii, nup nüüd töötab. Et räägime täna siis Jaapani e-kaubandusest ja kuidas põhimõtteliselt nagu müüa rohkem siis Jaapani e-kaubanduses ja Jaapani e-poes. Et
Ma ütlen kohe alguseks ära, et mul on natukene kohatu rääkida võibolla eesti keeles kogu seda webinari, sest ma tegelikult alles paar kuud tagasi tulin üldse Eestisse, et ma olin 5 aastat olin Jaapanis ja siis selline keelega ma natuke nagu kohanen siin. Aga minu taastas natuke niis algatuseks, et teekaubandus ma olen töötanud üle 10 aasta juba. Erinevad firmad ja brändid on siin ekraani peal, et olen olnud e-kaubanduse juhi rollis, e-kaubanduse arendusjuhi rollis, product manager ja näinud nii-öelda e-kaubandust täitsa nagu 360 kraadi, et nii nagu ettevõtte nagu seest, ettevõtte nagu silmade läbi, kui ka nagu siis marketplace silmade läbi. Et võibolla ainuke firma, kes tegelikult siin slaidil, kus ma tegelikult otse pole töötanud, ongi tegelikult Amazon, aga ma olen lihtsalt Amazoniga päris palju tegelikult koos nagu tööd teinud, müünud siis nagu läbi selle. Ehk siis industry mõttes ma olen siis töötanud siis fashionis, söögis ja siis marketplace mudelide ja siis konsulteerin ka siin ettevõtted, kes tegelikult töötavad ka meditsiinivaldkonnas ja siis kosmeetikavaldkonnas. Et praegu siis pigem jah, tegelingi tegelikult erinevate konsulteerimis nii-öelda projektidega. Nii, tänaseks kavaks on mul jaotatud tegelikult 8 kogu see webinar siin, et räägime natuke Jaapani e-kaubanduse taustast ja siis sellised Jaapani e-kaubanduse nõuanded, mis ma nagu panin kokku täiesti nii-öelda erinevast nagu järjekorras, et mis mul nagu meelde tulid. Aga jah, et see on selline teema, millest ma tegelikult võiks rääkida, ma arvan, et päevi, et pange jah küsima, et palun sinna chati kirja, siis saab nagu nendele nagu otsa vaadata. Nii, alustame siis suurest pildist natukene. Kui me räägime ikkagi Jaapanist, et siis Jaapan on tegelikult ju kolmandal kohal maailmas nii-öelda SKT mõttes ja population Jaapanis, elanikkond Jaapanis on 127 miljonit inimest, et juba tegelikult ütleb ära, et on nagu päris väga suur nagu turg on ikkagi. Samas huvitav on vaadata nüüd kohe ka järgmist nii-öelda slaidi, kus me räägimegi, siis lähme juba süvitsi rohkem, et me räägime siin juba e-kaubanduse nii-öelda numbritest. Et Jaapan on maailmas siis 4. kohal, eelmise aasta seisu mõttes siis 115 miljardit USA dollarit oli siis nii-öelda retail e-commerce sales ja tegelikult siin on hea vaadata seda viimast tulpa, kus on siis kirjas nagu muutuse. Ehk siis Jaapanis tegelikult ainult ikkagi 4%-line muutuse, et kui me vaatame, mis tegelikult maailma e-kaubanduses tegelikult nagu toimub, siis suured arenejad on ikkagi siin Hiina, eks ju, Kanada, India ja siis juba Venemaa, Korea ja need asi. Tegelikult Jaapanis e-kaubandus ikkagi ei arena aasta-aastalt nagu nii kiiresti. See tegelikult juba midagi nagu siin peegeldab meile Jaapani võturukohta. Aga ikkagi ta on ikkagi 4. suurim e-kaubanduse riik maailmas. Ehk siis väga nagu tõsine nagu riik selles mõttes. Ja siit on üks Jaapani tegelikult endi nii-öelda infoallikas METI. METI on siis põhimõtteliselt majandus siis ministeeriume Jaapanis, kes teeb iga aasta tegelikult sellist umbes 150 leheküljelist kokkuvõtet Jaapani e-kaubanduse kohta. Väga detailsed per kategooriad, kes on kõik kasutajad ja nädas, et mul on siin all on link ka, et see uuring küll on tehtud tegelikult Jaapani keeles kõik seal see dokument, aga kui keegi tõesti nagu väga tõsine nagu huvi ikkagi on minna Jaapani turule nagu e-kaubandusse ja aru saada sellest nagu turus seal läbi ka nii-öelda selliste ministeeriumide nende vaadet ja nende uurimistööde, siis tegelikult võtke see PDF seal lahti ja laske kuskil Google Translatorist mingi osa nagu läbi, saate nagu mingi aimu nagu teada ja kui
Ja järgmine step siis on muidugi siis täitsa nagu ära tõlkida lasta kellegi bürool näiteks. Et siin tegelikult Jaapan ise ministeerium väidab siis, et nende tegelikult B2C e-commerce, eks siis nagu business to consumer, ja business to consumer, ma hakkan eesti keel tõlkimagi, ma arvan, et saate aru ikka. Siin on tegelikult väidavad, et see protsent, kasvuprotsent on 6,7 ja siis sinine tulb siin on siis Jaapani jeenides, mida triljonites ja miljardites nii-öelda siis kogu maht, et see võib olla saab pärast saab keegi sinna ära konverteerida, kus tahab eurodesse panna. Ja natuke veel minna nagu vaadata seda turgu, et kuidas ikkagi see nagu e-kaubandus nagu kategooriati tegelikult niimoodi on, et noh, retail on muidugi valdav enamuseks juba tavaline kaubandus 51,7%, siis on teenused onlineis 37% ja siis on kõik digitaalsed ja tooted siis ja raamatud ja mis iganes laulud ja sellised asjad on siis 11,3%. Ja rääkides siis palju nii-öelda online shoppaid on Jaapanis, et siis täna see 2020-2021 selline 88-89 miljonit inimeste, mis tegelikult on, kui ma mäletan mingit muud statistikat, mida ma kuidagi lugesin APAC regiooni kohta, siis Jaapan on seal top kahes nii-öelda sellise e-commerce nagu penetrationi mõttes, et siis hästi paljud tegelikult ikka kostavad, teevad vähemalt ühe ostu onlineis nii-öelda aastas. Ja siin on tegelikult slaid ühest varasemast EAS-i ettekandest, kus me tegelikult saame päris hea pildi, et kus see nagu, kuidas nagu kasvab nagu per kategooria Jaapani kaubanduse ja mis on, ja viimatult näitab seda, et antud siis kategooria protsent nii-öelda siis tavakaubanduses, nii-öelda offline'ist. Ehk siis siin ongi, et võtame alguses siin peale kohe, et esimesest peale, et kõik toiduained ja joogid, et kasvas versus 2018 7,8%, aga kogu sellest nii-öelda sellest kategooriast ainult 2,9% müüakse siis nagu e-kaubanduses. Ja siin järgmine on siis eks ju kõik elektroonika vidinad, et kasvab 11% aastas umbes ja e-kaubanduses müüakse seda kategooriat umbes siis 33%. Et kõik meid võib-olla ette hakka lugema, et huvitav on tegelikult näha, et siin võib-olla see kõige suurema e-kaubanduse osakaaluga on siis üldse nii-öelda kontori tarbed, et müüakse väidetavalt siis umbes 42% kogu nagu sellest kontorit arvete kategooriast ainult nagu e-kaubanduses, läbi e-kaubanduse siis. Ja huvitav kommentsi kõige väiksem siin, mis ta on 2,9 ongi, joogid, söök ja auto, mootoritehnika asjad. Aga teades natuke siis seda söögi nagu kategooria maailma ise, siis ma tean, et kogu tegelikult söögi ja toidu kategooria on Jaapanis üks kiiremini tegelikult kasvavaid nagu kategooriaid. Eks siis see EC ratio siin, ma arvan, järgmisel aastal ja edasi, see hakkab siin nagu suurenema. Et siit lähme edasi siis järgmise seksiooni puhul, kus mul on siis pandud täitsa nagu nii-öelda erinevalt kirja, erinevalt nagu e-kaubanduse nagu nõuanded. Et teema on lai, aga panime mingid siin punktid, panin kirja. Et alustame esimeseks sellisest teemast nagu tegelikult ikkagi lokaliseerimine. Et kes jaapani keelt oskab, teab, mis siin kirjas on, kes ei tea, siis siin on kirjas on, et kas sa räägid jaapani keelt. Aga kui me ikkagi räägime ikkagi lokaliseerimise, siis me kindlasti ei saa nagu rääkida ainult, eks ju, et
et nii-öelda tuimalt nagu tõlkida ümber mingid eestikeelsed või ingliskeelsed nagu olemasolevaid tekste. Et üldiselt siis jah, et kogu Jaapani elanikkonnast räägib tegelikult 99% inimesi nagu ainult Jaapani keeles. Et ingliskeelt räägitakse nagu väga vähe. Inglise keele õppe on Jaapanis väga kehval tasemel ajalooliselt juba olnud. Eks ta niimoodi nagu tegelikult tuleviku vaates ega ta väga palju arvatavasti ei parane ka, et, et on puhtalt, on väga nagu selline homogeenne riik oma keele mõttes. Et jah, kui me räägime nagu lokaliseerimisest, et siis kindlasti ei tohi nagu ainult olemasolevaid tekste nagu lihtsalt ümber tõlkida, vaid kultuur on, ta on nii nüansi rohkem oma keele mõttes, et kõik tooteinfo ja etiketid ja materjalid ja mingid graafikad ja need pigem siis peaks tegelikult läbima väga nagu sellise väga kriitilise konservatiivse võib-olla sellise nii-öelda filtri nagu selle tõlkimise ja lokaliseerimise nagu partneri poolt. Et tema selle partneri pädevuses peab olema lihtsalt väga nagu kindel, sest jaapani keel tegelikult on keeruline keel. Tal on kolm erinevat tähestikku, ta on erinevad kõneviiside ja väljendusvormide ja erinevad trendid ka muidugi, et jaapani ärikeel tegelikult on tegelikult hoopis teine keel kui nagu jaapani igapäevane keel. Et ma ise küll mingil määral valdan Jaapani nii-öelda igapäevakeelt lihtsalt nagu tasemel, aga nii kui läheb nagu Jaapani nagu ärikeeleks, siis ma nagu hakkama ei saa juba. See on täiesti teine filosoofia, kuidas seal nagu kõnetatakse inimesi ja kas see inimene on vaid sinust allu või ta on sinu üleval pool nagu positsioonil või ta on sinu klient, et seal on nagu lihtsalt sõnad ja lausestruktuurid nagu muutuvad väga drastiliselt. Ja väga nagu väga kohatu oleks lihtsalt pöörduda kliendi poole mingis nagu vormingus, mis siis võib-olla nagu alandab ta nii-öelda. Ja lokaliseerimise mõttes siin veel lause, et tegelikult jaapanlased on väga homogeenne rahvase ja riik ja kohalik turg on väga tugev. Ma arvan, et ükskõik milles kategoorias me ei räägi. Ja pigem tegelikult ikkagi eelistaks tegelikult Jaapani enda brändi. Et ollaks sellised patrioodid, väga nagu suured nagu patrioodid. Et bränd on tuntud, eks ju, ja nad pigem on hästi nagu riskialtide. Et kui tõesti on nagu plaan hakata nagu võitlema Jaapani turule, seal juba, ma ei tea, sarnaste ja toodete ja kategooriate ja brändidega, siis olge nagu valmis nagu väga nagu maksimeerima oma sellist nagu Jaapani nägu ja nagu imidžit. Üldiselt toote presentatsioon on teistsugune Jaapanis, väga teistsugune versus nagu läänemaailmas. Et Jaapanis ta on nagu, sisaldab hästi palju tekste, graafikuid ja detaile nii-öelda toote kohta. Erinevad spetsifikatsioone, samas ka südamelike ja palju nagu rohkeid pilte brändi ajaloolisest taustast ja mida brändi üldse kogu toote nagu kategooria rankingutest, et ma ei tea, mitu aastat mingid toodet on müüdud ja kas ta on mingid rankinguid nagu ära tabanud ja nedasi, et siin on paar näidet, mida ma tegelikult kohe peamelegi teen ise ka lahti siin, et saab nagu laivis kohe vaadata, ma võib-olla kommenteerin, et kindlasti jah, kui te nagu mingis marketplaces nagu müüma hakkate Jaapanis, et vaadake loomulikult neid bestsellerite tooteid, et kuidas nagu üles on nagu ehitatud seal mingid tootelehed ja need asi. Et ma tegelikult switchingi siin äkki oma brauseri peale korraks, et ma käiksin need läbi siin need lehed. Et siin me vaatame siis Rakuteni lehte praegu ja tegu on siis Rakuteni tootelehega. Et alustame siit alla scrollides lihtsalt
et mis siin nagu toimub, et te näete juba, et siin on nagu hästi nagu nii palju nagu valget nii-öelda lehe osa nagu pandud lihtsalt infot nagu täis, et siin ta küll räägib ka tema muudest toodetest mingi konkreetse toote nagu tootelehele. Vaatame, et me jõuame lõpuks ja nagu selle põhitooteni ka. Aga noh, siin ongi, et siin on kohe valideerimine, eks on, et toode, mida me tegelikult praegu vaatame, on seotud siis selline, on siis, kuidas on siis food supplement, eks siis food supplement toode. Ja noh, kohe on valideerimine siin, eks on, et toote lehel, et antud toode on rakutani siin mingis kategoorias olnud number üks. Ja ei tea, 64,000 reviewd on tootel. Ja mis tal on siin võib nelja tärni nagu ringis on tal neid tooted siin. Siis siin on juba järjekordne valideerimine, et siin on keegi influencer ja mingis ajakirjas on antud tooted siis nagu promotuda. Sellest on screenshot tehtud siia. Siis suured kirjad, eks ju, tooted nüüd erinevas nii-öelda sellises mõnusas settingus sinna. Jällegi valideerimine rakutenis siis, mis on selle nagu toote ranking, eks ju, pai mitu korda on nagu seda reviutuda. Siin on vist üldse ta pannud vist üldse kõik tellimuste vist, noh, viimane tellijad, eks ju, millal keegi midagi tellin vist on. Ehk siis jällegi valideerimine, kui tihti mingit toodat nagu tellitakse antud nagu keskkonnas. Rasmus see. Jah, ma vaatan, et keegi ei näe brauserit, jah. Okei. Sorry, yeah, thank you very much. Let me actually switch the... All right, thank you. And vabandus siis selle... Korraks siis switchin seda ta ekraani endal siin. Can you see it now? No. Tsubasa? No? Okay. I think I have to switch it again somehow. Antke mulle palun üks minuut siin. We can stop the screen share first and then... And then share it again? Yeah, yeah, I can share it again. Yeah, sure. Okay. All right, nii ma panin selle nüüd kinni. Üritame siis leida üles siis selle õige lehe siit nüüd üks hetk. On siin päris palju aknaid enda aga lahti. Okay, so let's start again. Can you see it now? Yeah. All right. Sorry again for the small mistake here. Okay. Alustame siis otsast peale natukene, et siin me vaatame siis rakuteni tootelehte ja siin müüakse siis food supplementi. Hakkame nüüd vaikselt nagu minema siis nagu ülevalt alla. Et kordan, mis ma ennem siin rääksin, et kohe toote, eks peal on kirjas ka tegelikult muid tooteid, mida tegelikult antud brand müübe, siin mingi seksioon ja siin me juba siit mööda nagu scrollides juba hakkamegi jõudma nii-öelda valideerimiseni. Et siin on valideerimine, et noh, tootel on nagu ranking 1 olnud antud kategoorias ja 64,000 reviewd kõrge nagu üldse hinnang tootel. Ja siis ongi, siin on see influenceri seksioon, eks ju, et keegi on kuski ajakirjast, mida rääkinud sellest tootest midagi. Et sellest on tehtud siia nagu selline valideerimise osa jällegi. Suured kirjad jaapani keeles, sellised emotsionaalsed pildid natukene, nüüd lõpuks jõuamegis nagu päris nagu toote nagu piltideni. Et jällegi valideerimine siin. Siin on nüüd siis seksioon all, et kui tihti, noh, millal viimane toode nii on osteti. Et see statistika kohe siia panna, et toode ikkagi on populaarne, ka nagu laivis nii-öelda. Järgmised emotsioonipildide,
erinevates siis setting kuidas antud tootel. Ja scrollime edasi, et noh, suured pildid, eks ju, suured tekstid, palju erinevaid tekste, mida antud nagu toode sisaldab, järjekordne valideerimine ikkagi. Scrollime edasi, pildid, suured pildid, et kõik, ma päris kõik ei saa täpselt aru, mis siin kirjas on ka, siin ongi siin väga spetsiifiline jaapani keel, aga noh, siin võib nagu ette kujutada, et nad on nagu läinud ikka väga nagu detailseks, et, et mida nagu toode sisaldab ja, ja ma ei tea, et kus ta mingi pärit on ja, ja miks nagu just seda toodet osta ja, ja kus seda toodet saab nagu kasutada ja selline hästi nagu visuaalne representeerimine on ikkagi toodetel. Et see toote leht, nagu te näete, et noh, inimesed emotsionaalsed pildid muidugi, et inimene tarvib toodet, positiivne pild siin. Siin on mingid sertifikaadi, mingi pilt, järjekordne valideerimine, et, et on ikkagi sertifikeeritud toode, mingis, ma ei tea, millise, millise agentuuri poolt küll, seda meid välja ei loe. Võibolla on mingi toiduga seotud agentuur, mingi, mingi midagi taolist. Jällegi valideerimine, pildi kuul kõik, kommentaarid antud tootest erinevate klientidelt highlightitud siin, et mida inimesed nagu tootest arvavad. Kõik on siin pikk valideerimine jällegi. Nüüd jõuame siin review seksiooni rohkem. Et siin on erinevad, et kes annab 5 tärni tootele, 4, 3 ja edasi. Järjekordselt veel rohkem siin pildimaterjali veel. Veel pildimaterjali, emotsionaalselt pilte ja tootest endis siin, et, et siin on Et siin see scrollimine mulle, mul on nagu praegu ikka päris pikk juba olnud, et noh, võrreldi ja näiteks mingi Amazoni tootelehega näiteks. Amazoni tooteleht oleks juba ammu nagu otsust lõpuni nagu läbi käiduda. Et siin on selline julgelt mingi paar meetrit sellist nagu tootelehte, et inimesel ikkagi oleks maksimaalne kindlus toote osas, saaks kõigest aru selle toote kohta, mis on kasutus nagu alada. Millised, ma ei tea, valideerimine tal on, kus ta kõik tehtud on, mis ta rankingud on. Et, ja nüüd me jõuame lõpuks nii-öelda siia toote nii-öelda pane ostukorvi nupuni, eks ju. Et noh, siin tegelikult paremal on ta alati käinud kaasas ka, aga, aga üsna hiljuti juba aastaga tagasi, kaks aastaga isegi seda Seda nuppu siin polnud kõrval, et inimene pidigi konkreetselt kogu selle mingi meetrise tootelehe nagu läbi scrollima, et jõuda nagu see lõpuks selle nuppuni, et pane nüüd nagu ostukorvi, et nii kaua nagu üritad sulle seda toodet nagu maha müüa alguses, et sa nagu jõuaks lõpuks siia ja siin on nagu sul see kindlustunne, et okei, et ma nüüd panen selle ostukorvi, et tõesti, et sa nagu ostan selle toote nagu ära. Et, aga jah, see ei lähe veel, see ei lõpe veel sellega, et siin on veel valideerimisi toote info kohta olevat informatsiooni. Ja vasaku siin juba lihtsalt mingid teised juba tooted ka, et, et ühesõnaga see on nagu üks selline näide, et siis toote lehest ja kuidas nagu jaapanlased on nagu üles ehitanud oma nagu e-poe, et hästi palju infot nad on nagu nii palju infot pannud siia, et oleks nagu maksimaalsed sellised kindlustunne inimesed. Muidugi mingid tootevideod ka. Et video on kindlasti ka see, mida nagu hinnatakse jaapanlaste poolt ja mida nagu meeldib vaadata. Et noh, nad on hästi nagu visuaalne inimesed tõesti. Ja noh, ma arvan, et seda võib olla lääne kohta võib ka öelda, et noh, kui võrrelda, et mingid, ma ei tea, turunduskampaaniad, kus on hästi palju teksti või vähe teksti, on kõigem nagu suured pildid, et alati tegelikult võidab see, kus on nagu ikkagi visuaalne nagu storytelling käib. Võtame võibolla ühe veel, siit käime läbi teise toote kategooria. Et siin on tooteks, on siis nii-öelda Jaapani madratsid. Väga spetsiifiline madratsi tüüp on, millel jaapanlased magavad, et nad küll magavad ka välismaistel nagu
madratsitel, aga need on siin väga nagu ajalooliselt väga nagu Jaapani pärased madratsi, mille nimi on siis futonid. Talus, lähme siit jälle pihta niimoodi. Et jällegi alustame tegelikult mingi konkreetse toote lehel, aga me näeme lihtsalt mingid muid nagu tooteid siin sama toote lehel, et kohe nagu üleval, mis on tegelikult lääne nagu e-kaubanduse reeglite järgi ülevine peaks olema nagu selline, see peaks minema kohe oma põhitooteks sellesse nagu introductionisse, et noh, rakut on üles ehitanud, nii on ennast nii olnud, et üli palju inhalt peab nagu läbi käima kõigepealt, et saada, ma ei tea, brändi kohta nagu kindlustun, et ta müüb ikka palju tooteid ja tal on mingi ajalugu ja alles siis sa lõpuks hakkad jõudma siin mingit valideerimist ja nii jälle, et siin on mingisugune funksionaalsus, kus on mida viimased reviewd toodete kohta ja kommentaarid antud toote kohta siis, et siin me lähme jõuame juba piltide, nii et ma ei tea, et kuidas tooted, eks ju, on tehtud, igasugused valideerimised, mingid, ma ei tea, mitu toodet nad üldse müünud on antud toodet, ma ei tea, siin on vist 40 000 antud mingid seda madrasid müünud, mingi 2011 siis seisugärki või. Ja selline visuaalne storytelling jätkub loomulikult, rõõmsad pildid, tekstid kõrval, mis räägivad tootest, kangapildid, tooted antud nagu settingus, ehk siis magamistoas inimene loomulikult selle peal jällegi, et selline emotsionaalsest nagu touchi. Jällegi madratsides olevatest mingitest, noh, mis iga materjalis seal, eks siis sees on, et nendest loomulikult eraldi pildide, mis kogu sellest töökohast nagu pilt tehtud. Pildikeel jätkub, erinevalt siin erinevalt teemaid siin nagu räägitakse, seletatakse ja lõpuks, noh, nii palju bändereid on vahepeal, et lääne inimesel võibolla on see, et ta nagu võibolla isegi viitsele nagu asja nagu vaadata, et aga jaapanlane on nagu see hästi usin nagu uurija ja lugeja ja hea meelega ta nagu ta ikkagi, kui ta ikka mingit ostuotsust tegema hakkab, et siis ta hea meelega tegelikult võtab aega tootega tutvumiseks, et siis oma nii-öelda raha eest siis see toode lõpuks ära osta ja see kindlustunne tal ikkagi nagu oleks. Et nad on hästi, hästi riskialtid ja hästi, hästi skeptiline elanikkond ostmisel. Nii, aga scrollime siin selle lõpuni ka, et ühesõnaga jällegi vähemalt paari meetrine on see toote leht, aga noh, siin on ka muid tooteid loomulikult ka, et mainitud kuidagi ära. Nii, aga ma siis panen nüüd siis selle lehe praegu kinni, panen selle stop sharing, kuna mul see presentatsioon on nüüd jälle tehes nagu aknas. Ehk siis üks hetkelle. Just a minute, Tsubasa. Let me switch to my presentation screen again, because it's on the other window. All right. Can you see the presentation again? Okay. All right. Can you still see it? Yeah. Okay. All right. Ehk siis me jääme siis peatuma lokaliseerimise teemani. Et käisime seal teemad läbi ja järgmised siis punktid, mida ma siis toon välja, on kindlasti see, et kui me räägime siin Jaapanisse minemisest ja marketplace'il nagu müümisest, et siis noh, reegleid nagu on nii kindlasti Jaapani erinevate ministeriumitel ja juba tegelikult marketplace'idel endil, et mingid labeli nõuded, ja nii edasi, et ongi elektroonikal kindlasti ja toidul ja meditsiinitoodetel ja et neid peab kindlasti nagu ennem nagu välja nagu uurima, et kas toote kategoorial on mingisugud nõuded või ei ole. Et pärast tuleks välja see, et hakkate nagu müüma ja siis lihtsalt kas seal importimise käigus või siis Amazon ise nagu paneb mingid nagu paneb nagu blokki peale toodetele, et kohalik partner ja distribuutor noh, on lihtsalt kindlasti vajalik Jaapanis, et ta on üldiselt väga, väga tegelikult
keeruline riik, kuhu nagu väljaspoolt minna. Et nagu ütelus, et kui te nagu saate oma äriga Jaapanis nagu hakkama ja saate seal nagu edukaks, et siis see on mõelest palju õnne teile, et teil on kindlasti, te olete läbid võibolla ühe raskemini nagu liigi pääsetava riigi maailmas üldse, kus nagu müüa mingit toodet. Et ta on nii teissuguse mõtlemisega riike ja oma erinevate äri tavade ja kultuuridega ja oma selle homogeense nagu ühiskonnana. Et jah, distribuutori valikutel siis saab kindlasti EAS nii-öelda nagu otsa lahti teha, et tal on selline teenuse, et kus ta vist nimekirja siis erinevatest esialgsetest nii-öelda võimalikest distribuutoritest võibolla teile saadab siis teile ettevõtetele. Aga ja siis korraldab ka tegelikult iga aasta ka siis sellist nende Jaapani nagu turule minemise nagu reisi, et minnaksegi kogutakse kokku siit siis nii-öelda ettevõtted, kes on nagu huvitatud Jaapani turust, lennatakse kohale siis Jaapanisse, peamiselt siis Tokiosse vist. Ja siis seal kohtutakse tegelikult erinevate nagu firmadega. Et see aasta küll see kohtumine, see reis on nagu ära jäänud, aga järgmine aasta tõenäoliselt see ikkagi veel toimub. Ja noh, iga aasta nagu senimaani on olnud. Et üks näide ka siit juba lokaliseerimisest, et välismaine bränd läks siis Jaapani turule kunagi KitKat, et kõigile tuntud brände. Ja siis KitKat lokaliseeris oma Jaapani nimeks siis Kitto Katto, mis tegelikult kõlab nagu siis Kitto Katsu, mis siis on tegelikult, mis tähendab siis, minu on siis sarnane terminile, mis tähendab jaapani keeles, et sa kindlasti saavutad edu. Ja sellest sai KitKat amustas selle sõnade mängu nagu läbi. Ja praegu on siis situatsioon selline, et ma ei tea, iga keskkooli ja ülikooli eksamisessioonile lastakse nagu välja uus KitKati maitse, mingi limiteeritud maitse. Ja umbes ma ei tea, 50% kogu õpilastest Jaapanis siis saab siis kas vanematelt või sõpradelt siis sellise KitKati ja siis nende kaasa ergutavad sõnad enne eksamite perioode siis. Et, ja üleüldiselt tegelikult KitKat on teinud üldse üle 300 limiteeritud maitsega šokolaadi ainult nagu Jaapani turule. Et see tegelikult näitab, natuke peegeldab Jaapani nii-öelda toidu nii-öelda kategooriad siis, kus on erinevaid limiteerituid maitsetega siis tooteid tehakse nagu väga tihti. Ja peamiselt need on seotud siis aastaaegadega, ongi suvi, kevad, sügis, talv, et seal on täiesti konkreetsed maitsed, mida on juba Jaapani turul nagu sisse nagu harjutatud. Et millised need, mis on nagu koostis nagu osad, ma ei tea, suvel näiteks, noh, hea näide, et suvel on hästi palju, ma nägin nagu toidukettidel, noh, snack, mis on seotud tegelikult piparmündiga. Et piparmünd siis on siis psiholoogiliselt ja võibolla ka siis füsioloogiliselt sellise jahutava muljega. Et Jaapanis on nii-öelda suvi on väga nagu palav ja väga niiske. Et selline jahutava toimega tooted, piparmint on väga paljudest toodetest nagu siis nagu seal tuleb nagu lettidele, et noh kõikide toodete nagu nii-öelda siis need etiketid kõik on teistmoodi jällegi. Et ikkagi inimene saaks aru, et on mingi limiteeritud suve, mingi maitse siin jälle ja need asjad. Ja siis päris palju on neid limiteerituid nagu maitsega seotud nagu Jaapani eri nagu regioonidega. Et see on jah, kogu see regiooniti toodete nagu valmistamine ja sinna limiteeritud koguse tegemine, see on ma arvan, noh, see on väga, väga jaapanlik teema. Eks siis sul on, noh, oletamegi selline näide, et kui inimene läheks siit Eestist, läheks nüüd Tartusse, eks ju, mingisugule tööreisile, siis Tartus on, oleks siis nagu, noh,
täiesti omad tooted, mida saab võib-olla ainult sealt osta, mida nagu Tallinnast ei saa. Et mingi Tartu, mingi eriti spetsiifilised tooted ja mida siis tegelikult siis ostaksid kaasa Tallinnasse, siis kingiksid oma nagu töökaaslastele või nagu peredele. Et Jaapanis see kingi kultuur on nagu väga suur, et nii kui minnakse kuhugi teise linna, isegi teise linna Jaapanis, et siis alati tuuakse nagu töökaaslastele sõpradele mingi ports igasuguseid ainult seal olevaid nagu kohalikke, siis nagu maitseid ja tooteid. Näidega võib-olla lääne nii-öelda brändis, kes tuli Jaapani turule, aga võib-olla ei läinud ikkagi nii hästi. On tegelikult Walmart, mis on siis selline supermarketi kett, nagu Rimi või siis Selvere. Aga nende sisenemine ei läinud Jaapani turul nagu väga hästi, kuna nad tegelikult ei saanud ikkagi aru sellest Jaapani nagu kliendist ja tema nagu väärtus, noh, ja ei pakkunud head nagu väärtuspakkumist. Et Walmartil on, noh, üldiselt on ju osas on eks see branding, et everyday low prices, et iga päev on nagu odavad hinnad. Aga jaapanlastele see nagu ei lähe korda, noh, nende pole nagu see oluline. Et nad ei saanud sellest aru ja noh, hindade, kui me räägime nagu hindadest, nad pigem tahab nagu enne ja pärast hinda. Ja sealt tulene nii-öelda säästmine summate. Et Walmartis lähed sinna, seal on kohe mingit, eks ju, odav, noh, soodsad hinnad, eks ju, aga jaapanlastele see nagu ei ütle nagu midagi. Üks näide, kui Jaapani enda bränd läks tegelikult läände, on selline nagu restauranikett, mis on siis Ikinari steak, on siis selline steigi bränd. Jaapanis töötab kontseptsioon väga hästi, et müüvad nagu väga, väga kvaliteetset steiki, väga, väga head steiki müüvad väga, väga heade hindadega. Ja selline üsna nagu unikaalne setting, et inimesed seisavad ja söövad seda nagu kvaliteetset steiki. Et selle võrra siis ongi tegelikult restauranil on nagu kaadrivoolaus on kiirem, et saab nagu rohkem kliente, eks ju, mingi vähem aja jooksul. Aga noh, selle kontseptsiooniga mindi nagu USA-sse, et USA on nagu väga nagu steiki armastav riik, eks ju, ja väga tahad pigem nagu nautida ja istuda ja rahulikult nagu seal olla, et USA-s see kontseptsioon nagu ei nagu töötanud, et oldi nagu hästi nagu hämeldunud, et mis mõtles, et ma tulen nagu head steiki sööma, et ma tahaks nagu rahulikult seda nautida, mitte lihtsalt nagu kuskil seista ja süüa. Nii, aga lähme järgmise ala tema juurde, mis tegelikult räägib natuke Jaapani elanikkonnast. Et üldiselt Jaapani elanikkond on, seal on päris tõsiselt tegelikult probleemid. Et ta on suuresti kahaneva töölisklassiga elanikkond ja ta on väga vananeva elanikkonnaga riik maailmas. See on väga tõsine teema tegelikult riigile. Et hetkel siis umbes 25% elanikkonnast on 65 aastat või vanem. Ja öeldakse, et aastaks 2030 on iga kolmas jaapanlane 65 aastat või vanem. Et mõelge natuke selle peale, et mis see nagu Jaapani tulevik siis tegelikult nagu saab olema. Et kindlasti saab olema suur nõudlus farmaatsiasektoris, meditsiinitehnoloogias, aga samal ajal on tegelikult tegu väga heal järjel oleva elanikkonnaga, et üsna rikas elanikklass on see. Ja kes huvitav kombel osavad ka onlineist väga korralikult ja pigem ongi siis nõus maksma eksu kvaliteedi eest, seal hulgas ka nagu luksusbrände ja umbes 80% 50 aastastest näiteks oma multitelefoni ja siin viimane siin punkt on Rakutenist endas, kus on selline consumer to consumer nii-öelda selline marketplace app nimega Rakuma, et seal siin 60-aastastest kuni 90-aastast inimesteni siis see korduvostude arv on lihtsalt palju suurem kui on näiteks teenageritel onlineist ostes. Et seegi minu jaoks oli päris nagu hämmastav asi, mida lugeda.
Et siin üks selline statistika jällegi, üks me vaatame siin siis erinevaid vanusegruppe ja siis naised ja mehed. Et sisuliselt me vaatame, et kes nagu aastas kõige rohkem siis nagu veedab, kõige rohkem siis nii-öelda kulutab nagu onlineis. Et siin on saabki vaadata, et noh, mõlemal puhul nii meestel kui naistel, eks alates 50 eluaastast kuni siis 69 eluaastast, noh, see on nagu valdav osa tegelikult kogu online shoppamisest, mis on päris huvitav statistika ikkagi. Et ma ei kujuta ette, mis vanuseklassi siin Eestis on või siin läänemaailmas, aga kindlasti ta nagu päris nagu nii vana ikkagi ei ole. Ja siis üldiselt jällegi, et nagu ma mainisin, et jaapanlased on väga skeptilised, eriti uute ja tundmatute firmade osas. Nad on hästi riskialtid ja firmade osas, jah, kes pole ennast veel tõestanud, kelles on midagi pole kuulnud. Ja noh, loomulikult eriti siis nagu vanem generatsioon, kes tahab kvaliteet ja tahab olla nagu väga kindel oma ostudes ja on pigem nagu konservatiivne nagu elanikkond ka. Ehk siis jah, igasugused testimoonialid, ma ei tea, tootestatistikad, sertifikaadid, ajalugu, et need kõik nagu ära mainida toote ja nagu brändi presenteerimisel. Et siin lihtsalt tegelikult üks graafik, mis siis näitab Jaapani kohta siin, et Jaapan on maailma riikide puhul üks selliseid riike, kes kõige vähem usaldab mingit uut nagu firmat. Nii, järgmine teema. Et EAS-il oli jah, siin ka webinaar, et kus räägiti Amazonist ja Rakutenist ja oli see erinevad teenusepakku, et ma ise olen nagu töötanud siis Rakutenis, täitsa nagu sees ja siis Amazon Jaapaniga lihtsalt teinud koostööd nii-öelda nagu siis nii-öelda kliendina siis müünud nagu läbi Amazoni siis. Et siis ongi nii-öelda väga suur võitlus tegelikult nende kahe vahel nagu Jaapani turul. Et üldiselt kogu Jaapani turuk tegelikult marketplace'id domineerivad Jaapani e-kaubanduste. Et Rakuten, et siin taustal on mul tegelikult EAS-i üks varasemates slaididest, aga ma ise kirjutsin tegelikult see juurde. Nii-öelda selle market share'i osa siia slaidi peale, et Rakuteni siis umbes 23% kogu e-kaubanduse market share'ist, e-kaubanduse market share'ist, Amazonin umbes 20% ja Yahoo Japan siis umbes 9%. Et Yahoo Japan on üldse tegelikult hoopis teine ettevõtte kui on Yahoo USA, kes oli väga nagu suurtes raskustes, et Yahoo Jaapan pigem on nagu päris edukas siia maani. Ja siin ongi, et aastane eksu kasv per marketplace, et Rakuten 13,4%, Amazon kasvab kiiremini, ja isegi Yahoo Jaapan vaatan, kasvab siin kiiremini natuke isegi Rakuten. Et cross merchandise sales, noh, põhimõtteliselt, mis on siis antud platformil tehtud kogu eksu tehingute arve, et siin on siis erinevad tärnid ja estimationid, mis on keegi tegelikult päris täpselt ikkagi tea, mis need numbrid tegelikult nagu on. Müüjate arve, jällegi numbrid on siin järgmised siin ja siis kuine nii-öelda kasutajate aktiivsus. Et tamas on väidetud siis 2 miljonit inimest käib rohkem. Iga kuu külastab seda platformi kui nagu Rakutenis. Ja noh, Yahoo Jaapanis siis nagu veel on siis kolmas siis. Et jah, umbes selline üle 50% on nagu turust nagu nende kolme käes siin. Et võib-olla neljandaks suurim on, mida siin slaidil pole, on see ettevõtte, mille nimi on Sozo Town, mis on tegelikult üks fashion marketplace. Võib nagu ainult nagu fashionit. Ma arvan, et see on selline neljandaks nagu mahub siia. Jällegi üks slaid, mida ma tegelikult võtsin Rakuteni enda nagu presenteerimisest, mis ka oli selle EAS-i nagu teisel webinaril, et ma ei tea, kas need inimesed, kes siin praegu täna kuulevad, kas seal käisid,
siis siis on tuttav slaid, kui ei käinud, saate praegu näha seda slaidi. Et siin on jah see per kategooria siis, mis tegelikult noh, ongi trakutanis, mis on pigem nagu tugevasti müüdav ja mis on nagu Amazonis. Et siin saate pärast uurida seda, et Amazon väidetavalt siis on noh, raamatudeks endiselt mingid elektroonika asjade ja siis väidetavalt trakutanil on nagu on nii-öelda nagu rohkem müüki ja suuremad võib-olla toodete arv, võib-olla siis nagu nendest teistes nii-öelda kategooriates siis. Et noh, tegu oli küll Rakuteni endi slaididega, et sa peab võtma natukene skepsisega ka, et kui nagu tõepärasel numbrid siin on, mis sa tegelikult ikkagi siis nagu tähendab, et kas see on nagu tõesti nagu toodete pakkumiste arv või see on nagu antud kategooria läbimüük või mis ta nagu täpselt siin on, et mis on nagu strong area siin nagu tähendab. Räägime device'idest Jaapanis seadmetest, siis mobiil on nagu väga oluline Jaapanis. Et smartphone'i kasutus on Jaapanis väga levinud. Ja siin ongi Rakuteni EAS-i tegelikult siis endis slide, et mobile only nagu shoppamine on väga suured arvud ikkagi. Üle 70% ostab nagu mobiilist. Siis on PC ja arvuti ja mobiil kooskõlas siis. Et jah, igasugune content, tooteinfod ja need pildid ja et peab olema loomulikult optimeeritud nii mõlemale platformile. No, see on peab lihtsalt olema niimoodi. Aga kui ma ise tegelikult vastan tõele küsimale, et oleks küsimus nagu, et kummas nagu alustada iseks, kas Rakutenis või Amazon Jaapanis, oled nagu näinud nagu mõlemad, siis tegelikult mul on vastus selline, et alustada pigem Amazon Jaapaniga. Ja miks? Et noh, oma pea sama suurt turupositsiooni kui Rakuten, aga tegelikult kasvab nagu kiiremini kui Rakuten. Ja nii palju, kui ma olen igast inimesi seal tunnen ja tean, et pigem nagu eelistaks tegelikult osta ikkagi üha rohkem nagu Amazonist. Aga kaupmehel, ettevõttel on tegelikult lihtsam ja kiirem seal alustada, et kogu see keskkond on hästi nagu läänelik ja on nagu pigem ka ingliskeelest võimalik nagu sätida neid seadeid seal, et Rakuteni endi nii-öelda see tagatuba nii-öelda backend, ehk siis see kaupmehe keskkond on nagu ainult Jaapani keeles. Seal ei saa nagu mitte midagi aru ja see nende kaupmeheste keskkond on ka pigem selline, meenutab mingi 90-ndate veebidisaini, et hästi nagu selline konarlik ja nagu mitte nagu intuitiivne kasutada tegelikult. Et ingliskeel on olemas, on Amazoni Jaapanis olemas intuitiivsem kasutada tegelikult ka ja minu hinnangul ka soodsamad tasud. Ja ongi, et kui juba tegelikult Amazonid varem niguni müünud, või plaan minna mingi muu riigi Amazoni, et siis lihtsalt nagu on nagu lihtsalt sealt nagu edasi minna, kuna kogemus on juba käes ja Amazon on üle riigite tegelikult sarnane oma funksionaalste poole pärast ja nii edasi. Et pigem me alustada Amazoniga, olla seal mingid aastad ja alles siis nagu vaadata nagu Rakuteni. Järgmine alateema, ma vaatan, et kell on 12 juba, et Tsubasa. Yeah. I have time until 12:30, is that correct? Yeah, 12:20. 12:20, but yeah, you can because we have a Q&A as well, yeah. Yeah. Okay, et ühesõnaga ma ei ole kindla, kas ma jõuan täna üksi läbi käia, et saidid tuleb teile nii kuni pärast ka, aga jah, ma lõpetaksin, siis annaksin aega ikka Q&A-le ka. Aga lähme edasi siis praegu natuke mingi aegel. Et järgmine alateema on selline turundamine nagu branding. Et siin on visuaalselt juba te võibolla mingid nagu mingid sellised nagu tunded juba tulevad, mis on tegelikult nagu tähendab see Jaapanisse nagu selline tootepakendi nagu standardid on ja kuidas nagu tooted nagu turundatakse ja bännerid ja telereklaamid ja et siin nagu mingid sellised tunded juba tekivad, eks ju.
ja kui minna siin nüüd siis nagu edasi punktideni, et noh ongi, et mõtlen enda eelmainitud teemade peale, mis turundamises ja brändingus nagu oluline on nagu vaadata, et kogu see toote ja brändi info, mida ma enne mainisin, milline see nagu peaks olema, kes on üks klient, eks, mis seadmeid nagu kasutatakse ja need asi. Ja lisaks sellele siis uued teemad siin veel, et jaapanlase tegelikult on oluline kogu nagu toote kogemus. Ja mis see nagu tähendab? See tähendab tegelikult toote pakendist kuni selle nagu tarvitamiseni. Ehk siis, mis on materjalid, mis on selle struktuur, mis on värvid, kus võrad on mingid fondid ja tarvitamise lihtsuse ja nii edasi. Et siin oli üks Eesti firma, ma tean, kes läks Jaapani turule ja oli müüs sellist söödavat asja. Ja siis kommentaar oli kõikide minu sõpradelt see, et liiga suured tükid on. Eks väga ebamugavaid tarbida toodet. Et seal pigem oli nagu harjutu nagu teise sellise tarvitamisega antud nagu toote kategoorias. Et jah, kogu see experience nagu toote puhul. Sellest pakendist, pakende avamisest, ma ei tea, kuidas ta on nagu mitme, ma ei tea, pakke materjali sees see toode on ja kui tugev see materjal, see kõik on kuni siis jah selle, et kui nagu seda mõnus seda on nagu tarbida ikkagi, kas ta jätab mingi plekke kuhugile või kas ta nagu jätab mingit, ma ei tea, sõrmi mingi rasvaseks või jätta või noh, et see on nagu kogu toote experience on nagu oluline Jaapanis. Jaapan on väga hindavad puhast loodust, sealt tulenevaid tooteid. Et jaapanlased tegelikult ajalooliselt on päris sarnad tegelikult eestlastele, et on ka võib-olla selline metsarahvas ja hindavad puhast loodust käivad seda päris palju ja et sealt tulenevaid tooteid ja hästi peab respekteerivad, et kogu selline põhjamaine toote puhtus on nendel tegelikult juba mingil määral teada, et seal on päris mitu brändi selle töö nagu ära teinud. Et Põhja-Euroopa metsadest ja puhtusest tulenevad mingisugused erinevad tooted on nagu päris teema seal. Jaapanlased on päris hullud igasuguste boonuspunktid järele veebis siis. Et Rakutanis on oma punktisüsteem, Amazonis on oma punktisüsteem, et noh ongi, et Amazon Jaapanis on punktisüsteem, et ja Amazonis muus Amazonis üle maailma, lääne on juba riikide Amazonis ei ole sul mingit punktisüsteem, eks? Sa ei saa ju mingit punkte, aga vaata, Amazon, kui tahab võtta Jaapani turgu, ta peab pakkuma seda punkte sinna inimestele, kuna nad on täielik nagu hullud selle punkti järele ja nad tahavad saada midagi nagu lisaks selle tootele. Nad ostavad koguvadki mingit boonuspunkte. Et, no, see ongi top 4 põhjus, miks siis jaapanlased tegelikult ostavad veebist on siis see, et seal saab teenida ja kasutada punkte. Ja noh, ülejäänud põhjused olid siis see, et saab osta igal ajal veebist ja et ei pea püsi, et kuhu minema, mis on nagu, noh, just on nagu tavapärane nagu põhjenduseks ja mis nagu veebist osta. Ja noh, saab hindu võrrelda, teie on paremaid piir ja nii edasi. Et jaapanlastel meeldivad ka brändingus ja turundamis erinevad sellised nagu veidrad ja väga arvsad nagu turundusnipid, et seal on ka mingid noh, kahe poole miljonise Instagrami followeriga mingid koerad, kes seal brändeerivad mingid tooteid, näiteks ja muud loomakesed, erinevad maskotid, iga väga paljudel brändidel on ja firmadel tegelikult on Jaapanis oma maskott, see on väga jaapanlik teema, et vahet pole, kas see bränd on mingi tegeleb kindlustusega või pangaga või müüb mingisuguseid komme või mis iganes, et selline maskott on nagu Jaapanis, see on nii Jaapani teema ja nendele väga nagu meeldib see. Et need maskottid on ka nagu nii pakendite peal kui nagu elaval kujul, nagu reklaamides ja mingites TV nagu reklaamides, kus nad seal ringi jooksevad ja on seal nuinult. Tantsivad väga energilised inimesed on reklaamides. Et sellist tähelepanu nagu tõmmata, noh, Jaapanis nagu ringi käies, siis Tokios ringi käies, siis te näete hästi palju sellist reklaame nagu igal pool.
ja noh, peabki nagu tegelikult kuidagi silma jääma nagu, nagu välismaailmas ja nagu internetis, et see ongi see hästi energiliselt tantsivad mingid reklaamid. Et seda viisi turundudaks isegi tõsiseid nagu kindlustustooteid. Nüüd lähme korra siin tagasi ja vaatame siin. Et noh, siin ongi, siin on mingi mobiilitootja, Yahoo Mobile, tema maskott on mingi kass näiteks. Sukene tõsine kurb kass siin, kes nagu väga meeldib. Üleval on siis see 2,5 miljonise Instagrami followeriga üks koer nii-öelda. Koer, selline iidol või kuidas öeldakse siis. Ja ülejäänud siis pildid siis on just sellised, nagu te siin ennem nagu nägitegi, et täiesti selline visuaalne ja palju värve ja erksust ja noh, välja arutud, kui toode pole muidugi seotud nagu sellise looduskosmeetikaga, noh, siin on hästi rahulikud värvid, aga jällegi nagu väga suur, noh, väga suur on see plakat siin. Ma arvan, et see on ühest metroos ja ma arvan, et see plakati laius on mingi selline 15 meetrit, 20 meetrit vähemalt, kus inimesed kõnnivad siit mööda. Lähme siit siis edasi. Et üks asi veel Jaapani, mis on väga oluline aru saada, on see, et hästi palju erinevaid kampaaniaid on seotud nagu Jaapani erinevate pühadele. Et Jaapanis on väga palju pühasid erinevates kuudes. Ja nende pühade nagu järgi on siis seotud erinevate toodete, lanseerimised, limiteeritud tooted, igasugud allahindlused, aastaaegade vahetumised jällegi, nagu ma enne mainisin. Ja noh, ka Amazonil ja Rakutenil on endileks ju oma igasugud allahindluskampaani. Noh, Prime Day, mis on üle maailma tuntud, eks ju, Black Friday, Cyber Monday, siis Rakuteni endal on ka erinevad seal nii-öelda need shoppamis nagu festivalid on shopping marathon, mis on 4 korda aastas ja need edasi. Aga jah, et selline Jaapani kalender kindlasti ei soovitada vette võtta. Vaadata need pühatud ära. Üks huvitav asi, mis mul tuleb praegu ka meelde, on, mis on väga jaapanik selline püha nii-öelda on tegelikult see, et okei, läänes on, eks ju, noh, nagu omapära lääne nii-öelda läänes tulnud nagu sellisele kombele, et eks ju, et 14. veebruar on, eks ju, Valentine's Day üle maailma. Nii, Jaapanis on ka, aga Jaapanis on see niimoodi, et tüdrukud kingivad poistele kinke ja komme ja need edasi. Aga kuu aega hiljem, eks 14. märtsa on selline asi Jaapanis nagu White Day, eks siis nii-öelda valge päev on selle nimi. Kus siis nende see poiss, et kui poisile meeldis see tõruk, siis see poiss nagu kingi ka sellele tõrukule siis mingid asju. Et noh, väga, väga nagu selline Jaapan spetsiifiline nagu nüans. Me räägime sotsiaalmeediast Jaapanis, siis kõige suurem on selline nagu app, mille nimi on Line. Line on siis peamiselt chati app. Nagu on Messenger või WeChat Hiinas. Et ta on peamiselt nagu selline chati app ja igal jaapanel see on. Ja ta on tohutu populaarne, seal nagu chatitakse iga päev, mitmeid tunde nagu päevas. Aga seal on ka muidugi igasugud muid nagu võimalusi tegelikult. Et seal saab teha mingi brändid, saad seal teha omad kontod ja igasuguseid muidugi reklaame seal müüa, mida osta. Ja seal nagu turundada, et selline platform, mida ja igagi vähegi suurem brand nagu võtab nagu samamoodi väga tõsiselt, et seal on see on vist kuine statistika, kui ma mäletan õigest, et iga kuu kasutab siis seda 80 miljonit inimest siis Line. Järgmine on YouTube, Twitter, Instagram ja nii edasi. Ja noh, traditsioonis meedias on muidugi kindlasti televisioon. Et televisioonid, eritus vanem generatsioon vaatab päris palju. Kui me räägime otsimootoritest Jaapanis, siis domineerib Google umbes 72%, ma arvan. See viimane statistika, mul on 2018, ma leidsin, aga
kaks aastat hiljem, arvan, et Google on pigem nagu edasi liikunud numbriteni. Aga mis võibolla on jällegi huvitav nüüd Jaapani puhul on, et ongi Yahoo Japan otsimootor. Isegi tea, minu vanused inimesed seal 30-ndates kasutavad nii-öelda Yahoo Japani, kui ma midagi netist nagu otsida. See on nagu nii näljakas, ma ei näe seda. Et see on siis selline 22% ütleb nii-öelda kogu otsimootori nagu siis turvosast. Ehk siis jah. Ja kui me räägime otsimootori turundamisest, Google kindlasti, aga Yahoo ka kindlasti. Et seal on samamoodi vaja reklaami osta ja optimeerida ja täiesti nagu erinevad nagu nüansid on seal loogikud. Järgmine ala teema, kus me siis tegelikult ongi enam-vähem viimane slaid peagu. Väga hästi. Selline panin lihtsalt punktid see kirja, et see on nagu mitmesugust infot see, mis mul tuli nagu meeldisin nagu ad hoc. Et veebi ostamisel domineeriv Jaapanis siis 80% krediitkaardimaksed. See järel 10% on convenience store maksed. Convenience store on siis ütleme niimoodi, kes ei tea, on sellised 24 tundi avatud olevad. See on nagu mini hypermarketid. Ütleme selline, ma ei tea, ergiosk korda kolm oma suuruselt või korda kaks. Et 24 tundi on avatud. Ja tellitakse toote näiteks sinna, mitte ei tellita koju. Koju muidugi tellitakse kõige rohkem tavaine kuller nii-öelda. Pakiautomaadi kultuurselt väga levinud ei ole. Et teiseks seal ongi siis convenience store tellitakse nii-öelda need tooted. Seal ka siis nagu makstakse siis otse. Et eriti just noored, kelle pole nagu krediitkaarti. Jaapani e-kaumanduses üldiselt on väga madalad tagastusprotsendid. See on väga Jaapani kultuuri selline omapära, et kui sa midagi oled nagu ostnud, siis sa pigem nagu lähed üritama kaupmeest tagastama antud toodet, nagu respekt on kaupmehe vastu. Aga kui ta ikkagi mingi nagu halb kogemus on, siis ta lihtsalt ei osta enam nagu antud brändilt. Ta jätab selle toote küll võibolla endal alles või kingib selle ära, aga või viskab selle ära, aga lihtsalt ta siis ta nagu ei hakka nagu tagastama antud toodet. Tarnekiiruse eeldus on maksimaalt 2 päeva. Klienditugi peab olema Jaapanis fenomenaalne. Et Jaapani kliendi teeninduses ma arvan, et enamus on kuulnud. Et seda peab nagu ise ka kogema nagu päris elus. Et see, mis nagu see füüsine kliendi teenindus seal kuskil poodides on, et selline käehoidmine ja selline respekt on nagu viidud ka nagu online. Et ongi, et siin on statistika, et 56% Jaapanlasi läheb lihtsalt teise juurde peale mingit sellist natukene halvema teenuse kogemuste, mis see vastab nagu nende ootustele. Jaapanis on lojaalsus väga oluline, et kui tegelikult tarbijal ikkagi väga hakkab teie toode meeldima, siis te saate olla üsna kindlad, et ta on tõenud, et elu lõpuni antud brändile nagu lojaalne. Ja nad võtad seda nagu väga tõsiselt. Jaapanlaste maitsemeeled ja füüsilised omapärad tegelikult on ikkagi teissugused versus nagu lääne inimesed, et milliseid maitsed nad erinevate tootekategooriate puhul nagu eelistavad ja milline on ta näo, juukse struktuur, et väga teissugune nagu lääne inimestele. Ja ma arvan, et siit nüüd lähmegi nii-öelda Q&A-ni. Et mina praegu tänan ja panen siis selle shareimise kinni ja lähme siis siia chatti. Tsubasa, so I'm ready for the questions, but yeah. Is it correct to say that there are no any questions here. Actually, there are. If you, really? It's not Q&A, but it's in the chat. If you click chat, there's a question. Ah, okay. The question. Very good. Yeah. All right. So let's start from the beginning. Okay. Hakkame siis pihta.
14 minutit umbes. Nii. Küsimus on, kas on toodete nõuetele vastavuses erinevusi Jaapani tavapoes ja e-poes müümisel? Pigem ei ole, ma ütleksin, et kui sa nii oled läinud Jaapani turule, siis pigem nagu ei ole. Aga siin on tegelikult ongi nüüd küsimus, et ma enne ühe slaidi tegelikult seal ma ju tegelikult ju rääksin, et Amazonis on ka omad mingid nõuded. Ehk siis seal ikkagi tegelikult võib olla per kategooriati Amazoni poolest eriti mingid etiketi nõuded või ta pead tõestama kuidagi rohkem mingit asja. Aga Rakuteni puhul ma arvan, pigem ei ole. Ehk siis selline, eks jah, ma võib-olla muudan oma esimest vastust, et ma arvan, pigem on tõesti. Ja. Ma ise ei ole nii-öelda tava nagu poes ja nagu marketplace'il Jaapanis nagu müünud. Ma olen pigem nagu müünud, ainult nagu läbi online'i. Aga pigem mingi väike erinevus võib-olla on tõesti, nagu Amazoni puhul. Aga ma arvan, et see ei ole nagu väga suur. Millistele nõuetele peavad vastama loomselt päritolu viimatooted ja kalatooted, mida ettevõttes võib müüa Rakuteni kaudu? See on minu jaoks natuke liiga spetsiifiline küsimus. Ma ei tea seda vastust, et seda saate küsida näiteks Tsubasa käest. So I can answer that question. You already understand the question here, even though it's in Estonian. All right. So there's a question about the regulations regarding, let's say, milk products and meat products. So maybe later, or if you know the answer now, you can maybe. Yeah. So now the problem is that if what kind of meat or what kind of that milk product it is. So in general, even you ship from Estonia to Japanese customer directly, even cross-border e-commerce, there's a inspection in Japan, especially those milk product and meat. I think you understand that when you travel outside of EU, when you bring arrive to some country, then you have to fill out that if you have meat, if you have a cheese, or if you have a milk product, then you have to declare. Right? Because there's an inspection. So in Japan, this is the same. To avoid this inspection, you have to find the distributor in Japan. And then the distributor or importer who has a license or who can import to Japan. Yeah? So in this way, that you don't have to worry about that. I mean, you have to pass the inspection once you ship to the distributor. But then for the e-commerce, cross-border e-commerce, you don't want to do the inspection every time when you ship to the customers, right? So this doesn't make sense. And then not only that the dairy product, but also there's a regulation in alcohol beverage. So if it's more than 10 kilogram alcohol, if you ship from Estonia to Japan, if it's more than 10 kilogram, you have to pay VAT and the local, municipality VAT as well. But if it's less than 10 kilogram, then Japanese customer, they don't have to pay VAT, but they have to pay alcohol tax, even if they import for individual uses. Yeah. All right, thank you, Tsubasa. So let me continue because I know the answer already to the last question here. Nii, järgmine küsimus on siis, et kui olulised on Jaapani tarbijale sertifikaadid ja märgised nagu öko-bio toodetud keskkonnasõbralikult. Ma ütleksin, et on väga olulised, et jällegi see on nagu valideerimine. Et seda enam, et kui on mingi bränd, kes tuleb Jaapani turule, brändi kohta ei tarbija midagi ei tea, siis kõik need sertifikaadid, märgised on täielik valideerimine Jaapani sellele tarbijale. Ja see on oluline nende jaoks. Nii, viimane küsimus, et kas From Estonia on mõttekas väärtuspakkunud versus Nordic European? Ma pigem kalduksin selle teise poole peale, et Nordic Europe on tegelikult oleks parem väärtuspakkumine Jaapanlasele. Et
Eesti ikkagi ei ole jaapanlastele nagu nii tuntud. Ta on ikkagi väike riik ja ajalugu on ka selline lühike nüüd on enda jaoks. Et from Estonia pigem nagu ei ütle nende nagu eriti midagi. No, samas on nagu, kui ma olin seal viis aastat, ma oleks elasin, et seal ma nägin tegelikult sellist asja, et seal mingid IT-inimesed ja äri-inimesed haksid nagu mulle vastama selle peale, et kui ma ütlesin, et ma olen Eestist, siis mulle öeldi, et okei, et see on see IT-riik, et kuidagi see e-government teema nagu Jaapanis seal mingid aastat nagu hiljem nagu hakkas nagu tulema sisse, aga jah, toodete puhul või üleüldse tegelikult from Estonia tavatarbijale pigem nagu ütle nagu eriti midagi, et pigem ongi siis nagu Nordic European näiteks. Nii, ma vaatan, siin on veel üks küsimus. Kas keskmisest veidi kallimat mööblit, riiulid, kummutid on võimalik müüa rakuteni kaudu? Ja ikka on. Samas see tootekategooria ise on üsna nagu challengeeriv Jaapanis, et seal on kohalikud tegijad, on väga, väga tugevad seal, et seal on üks ju Muji on seal niguni, eks ju, ja seal on meil igas kohalike brände, et noh, mis tegelikult võib-olla ole selline upper class nagu hinnaklassis, et mingi, ma ei tea, Nordic European mingi furniture, noh, eks siis Põhja-Euroopa nii-öelda mööbli selline väärtuspakkumine võiks olla päris huvitav nendele, ma arvan. Kuigi jah, jällegi, et noh, nad pigem tahavad nagu Eest, nagu Jaapani nagu brändi. Et selline shift kodudes näiteks, mida ma nägin seal. Et ma, okei, okay, ma näen, olen, nägin väike shifti küll, et osatakse pigem nagu kodudes, nagu välismaide brände nagu natukene rohkem võib-olla. Aga valdavus on selline kohalike brändide nagu ostmine jõuda koju siis. Nii. Et siin võib keegi veel mingi küsimuse panna näiteks. Võib-olla siin paar minutit veel on aega. So, Tsubasa, I think I answered all the questions here. Okay. And I still have a couple of minutes if somebody is interested. And if not, then the slides will be sent to the people. To the audience, and then also my contacts are in the slides there. Yeah. And I'm personally now actually in Tallinn. I live in Tallinn now, and so I'm available for all kinds of discussions or on these topics. Yeah. Thank you, Rasmus-san. It was really interesting that Well, to be honest, I didn't understand what you say, but I understood that the slides. But indeed, the Rakuten website, it's really long and it's kind of, you can customize a lot. So I think it's good for some kind of apparel or like some kind of fashion, like oriented product. Because for me, as a Japanese, I used to use Amazon mainly. Because it's when I bought Amazon, I usually bought that books or like some electronics, that the things. Because I didn't buy any like some kind of shoes or the clothes. Because in Amazon, maybe you cannot easily customize. It's difficult to show the customers that how they fit. But in maybe Rakuten, you can put a lot of picture, different people, like different, the models. So that easily that Japanese customer can imagine that how that do they fit there. And the second point is that it's interesting that you point out that this age group, that over 60 years people, that they spend a lot. I mean, they spend most. Yes, indeed, that in Japan, that the pensioners, like they are the richest age group in Japan. Yes. It's totally opposite to Estonia. That in Japan, I used to say in that some seminar before, in Japan, usually that the people who work for the company, when they retire, like 65 years old, then when they retire, they get the retirement bonus. Mm.
And then, of course, this is depend how long you worked. But if you work for the 30 years, and if you work in big companies, usually average that the retirement bonus is 200,000 euro. So it's quite big money. Eh? And then, okay, if you talk about this big company, but the big company hires 30% of the people in Japan. I mean, the working people. So, and then even the small and the medium-sized company, they pay 80,000 euro for the retirement bonus. So, as you can see, that they get also additionally the pension as well. So that's why, like the pensioners, they travel a lot. They have money. They have time, and then they are also now spending that in e-shop. Yeah. I guess that since they cannot travel so much, then they will spend more on e-platform. Eh? Mm. Exactly. Yeah. So yeah, it was interesting, and then well, that's maybe yeah. I think from since this COVID-19 situation is still spreading, I think next year we will see more e-commerce shopping trend, and then also this kind of webinars also like it's more popular. So maybe yeah, in the future, I mean next year, the years maybe we want you to be as a speaker again. Maybe we will ask you in the future again. Yeah? Sure. Yeah. Sounds good. Yeah, it's a good point that, I mean, many of the Japanese companies they're also quite old school still regarding online shopping. And definitely this COVID situation has actually escalated the whole online shopping topics in those companies as well, regarding, you know, availability of products, etc., etc. So, I mean, there's definitely going to be an increase of competition actually across the board there. Okay, then thank you very much for Rasmus-san today. Now I'll put you to the attendees, so or you can just close up the camera. Okay. Thank you. Thank you as well for EIS. EIS. Thank you very much. Tänud siis kuulajatele. Slaidid saadetakse siis edasi teile ja omalt poolt siis lõpetan siis praegu ära. Aitäh. Thank you again. Thank you. So now I will show my slide. Well, basically, it's just a summary of the slide. Today's the webinar, as you heard from that Rasmus-san's experience, and then I think you have to do a lot of things outside of the e-commerce platform. You have to do the advertisement in the social medias. Sometimes if you put your product in the magazine or like expose your product or brand, that's really important. But yeah, I understand it takes a lot of resource in terms of that labor and that investment. Well, in addition to this EAS webinar, I just would like to share that useful link is EU Japan Center. EU Japan Center is an organization that they are helping that the European companies in terms of the trading to Japan. And then they also offer a lot of webinars and then different product, different categories. So definitely, if you are interested in the Japanese market, please keep eye on the EU Japan Center's website. In December, they don't have so many webinars, but in the next year, in January, they have webinars regarding the wine and the spirits, and then in February, dairy product, and also the meat product as well. So some regulation, there's also specialist joining the webinar. You can ask question during the webinar. So please don't miss that opportunity. And since you are like Estonia is a EU countries, you can get the same benefit, all the benefit that the EU country has it. Okay. So today is that's all.
And thank you for joining that today's webinar. And then if you have any comment, let me know. And also if you prefer some topics, and if you want us to do some specific webinars, please just like me. And we are also happy to do that. Okay, then thank you very much. Have a nice day.